14 ithi le vesi akutsho wajika wambona uYesu emi akutsho wajika wambona uYesu emi idlule kithi wayengayazi ke ukuba nguYesu, kodwa thina uba besiza kushumayela namhlanje besizawuthi akutsho wajika. Besawuthetha loo nto thina uba besawushumayela namhlanje. Oomama bebelapha ekuseni leyo uqenqa ilitye bethetha ngale nto yokuvuka kukaYesu emangcwabeni. Oomama bathi nguMariya wasemagadala, nguMariya, ibe nguSolome, bahlale kubo oomama. Ngale ivangeli kaYohane ikhankanya umama yona omama ithi uMariya wasemagadala, ayithi ngomama, ithi nguMariya wasemagadala. Uthi uYohane wavuka ekuseni wabheka engcwabeni, yathanda ke le ndawo uba nento yoba ibe ngoomama abaqala ukuya engcwabeni. Thina apha uYohane sibonakala siyovuswa silele, ngoba kuphawuleka ngathi singabantu abathanda ukulala. Uba kuthiwa apha uthe uMariya akubona uba litye lisusiwe engcwabeni, wagidima. Uthiwa wabaleka ukubiza, akabiza phofu ukuxelela abafundi. Waphuma ngoku uPetros nomnye umfundi omnye, nabo baya. Siyamva emva koba umama bekrobile, kodwa le nto yokuvuka kukaYesu owona mqolo wayo kukuzalwa ngokutsha. Yiloo nto ndifunde le vesi, uthe akujika wambona uYesu emile. Ukuba uMariya kule vangeli kaJohane wayengajikanga, wayengazumbona uYesu, kodwa uthi uJohane into yamncedayo wajika, wathi wawujika wambona uYesu. uYohane uthi zange uYesu ambona uMariya ngokumbona ngamehlo, kodwa weva isikhalo, kuba sikhonza uThixo osivayo isikhalo sethu. Asikhonzi Thixo ethi noba siyalinda ibe ngathi asilili. Sikhonza uThixo othi xa sililayo asive isikhalo sethu. uYesu into eyamjikayo ayikokubona uMariya,
kodwa sisikhalo sikaMariya. Kuba uYesu uyabonakala uba isikhalo akakwazi ukusinyamezela. Uthi umbhali wathi ukujika, uYesu wakujika wambona elila, wambuza uba Mariya, Mariya, ulilela ntoni? Kuba uYesu uyakhathazwa ukulila kwethu, kwaye akanali nje ukukhathazwa ukulila kwethu, uyakukhathalela ukulila kwethu. Uthi umbhali wathi ekubeni utshitshile uYesu wambuza uba ulilela ntoni Mariya, ulilela ntoni? Wathi ekubetshilo wathi uMariya, inkosi yam bayisusile, andazi uba bayibeke phi. Wathi uMariya, ngoba abathi uThixo bazalwane akanali nje usibona nje, kodwa wathi uThixo ufuna usiva silila, sithi samlila, ajike uYesu, ajike uYesu. Thekubene ejikile, uthi lo uthi uYohane akanelanga nokujika emva kwale ncoko, kodwa uMariya kule vesi yesumi-6 waphinda uMariya wathi, bonakala uMariya ujikile okokuqala wambona uYesu, kodwa waphinda uMariya wathi, mhlawumbi uthi ujikile kodwa awukajiki ngokwaneleyo. Sifuna uba xa sihlukane kule Pasika ulungise i-U-turn yakho. Mhlawumbi awukajiki kakuhle, jika kakuhle uzobona uYesu. Uthi umbhali waphinda uMariya wenzela i-U-turn yesibini, wathi kajikayo weva uYesu uMariya sithi, Rabhoni, Rabhoni. Wayiqonda kakuhle uMariya uba uYesu ngoku lo, uYesu lo ngoku. Nawe mhlawumbi le U-turn yakho ayikaneli, ngawuphinda ujike, ngawuphinda ujike. Kwenza kwaba ulapha ecaweni kodwa awukayenzi i-U-turn yesibini. Ndifuna ukuthi kodwa sizohlukana nePasika ngakuphinda ujike okwesibini uzokumbona uYesu. Tenza ukushumayela bazalwane, kodwa ngizothi apha kuhlaziya ukholo lethu okutsha. Kwenziwa le nto yenziwe emotweni. Imoto kukho ixesha loba uyise kwisevisi. Xa sisekuvukweni likaYesu sizokwenza isevisi bazalwane, ngoba sizowuseviswa ukuze ukholo lethu libe lutsha. Luthi nokholo lomntu ebeluthandabuza, kodwa xa sizivuka evukweni abuye umntu enokholo lutsha. Into ezamnceda ke kuba ulungise i-U-turn yakho, lungisa i-U-turn yakho. Wajika uMariya, wathi ujika, uthi uYohane akanelanga nje uthe uYesu ujika okokuqala, uMariya akambona uba nguYesu, akambona uba nguYesu ngoku sejikile, akambona uba nguYesu. Ngoba kwenzeka bazalwane uthi ujikile kodwa ungamboni uYesu, kodwa ujikile. Kodwa uMariya amphinde lijike okwesibili. Uthi lo mbhali waphinda uMariya wajika, wathi najika okwesibini yanguMariya ngoku ayabi nguYesu, yanguMariya otsho ngokwakhe, Rabhoni, Rabhoni, ngoba uyambona uba nguYesu. Bazalwane ngoku kufuneka ukuba xa sisuka kwePasika umngena usithi Rabhoni, Rabhoni, kuba uYesu umbonile. Uvuka bazalwane, kuba abantu bebeqhelile nto uyitsho, kodwa uthi emva kovuko uvuka umtsha, ungumntu omtsha. Uthi xa ufika enkonzo yovuko uvuka ungumntu omtsha. Bathi abantu abajongileyo bamangaliswe imo yakho, nento yakho isuke yatshintsha. Uthi uba abantu busaziwa uba ubukhona wena kuyacaca. Uthi xa uphuma ePasikeni usuke uphuma usisidalwa esitsha. Kwenzeke laa nto yenzeka kwintombi yaseSamari. Into yokukhwela yawudibana noYesu ekuleni, yajika intombi, yathi ujika bathi abantu abayijongileyo
bathi le ntombi ngoku ibisiya equleni ibingekho nje kodwa xa ibuye equleni siyibona ishintshile ngoba ijikile. Nawe ufuna ukuthi kule Pasika into ezawusinceda uba sijike ndasinceda loo nto amanye amaxesha bazalwane sithe sikhuzwe nangabantu abantu bade batsho ngokuba bathi masijike masingacelelwa ngabantu uba masijike ngenxa yoba sibone uYesu masiguquke sibone uYesu sakumbona uYesu siguquke. Uthi kuJohane bekhetha le nto uthe kubani uMariya ejike okwesibili wazosula inyembezi kubeyona beyilila ebecimba uba uYesu akakho. Lathi lizwi kwincwadi kaLuka nodibana naye eGalili. Hambani nibheke eGalili ngoba seseGalili. Ndiyana ke xa seGalili ndizawuyeka uYesu navuka eGalili esibonakalisi kwenzeka umangaliso. Wathi uYesu evuka engcwabeni wavuka uYesu emphasize elagunya wayethethe kuPilato. Nakhumbula uba uthethe phambi koPilato wathi uPilato xa ezingca ngegunya lomhlaba wema uYesu wamjonga wathi aligunya Pilato unalo ayilolaa ukuba mna bendingekho ngengenalo uYesu uvuka ngoku ezokukhumbuza loo nto esithi laa nto bendiyithethe kuPilato nangoku loo nto ndisayithetha ngoba kukho abantu bazalwane abathetha into izolo namhlanje abantu bangayithethi. Kodwa uYesu usifundisa uba into ubuyithethile uselikhukhweni lokufa noma uvukile ithethe loo nto. uYesu xa avukayo uthi laa nto bendiyimele kuPilato nangoku ndisayimele. Uthi xa dibana nabafundi eGalili wema uYesu wabalungisa. Uthi uJosefas ke xa ichaza le nto seGalili uthi abeGalili kwakukho ingxabano ekhoyo bebona uYesu engekho. Inguloo mntu esithi ndifuna uhamba phambili nomnye umntu efuna uthi ndifuna uhamba phambili ngoba uYesu akekho. Wathi uYesu wakufika eGalili wema waqala walungisa loo nto. Wathi bazalwane salungilana lungani kakuhle. Wathi wakum uYesu wathi linikwe mnigunya ezulwini nasemhlabeni. Hambani nina nokuzenza abafundi kuzo zonke iklasi. Walungisa loo nto Yesu. Yabona ke lento uYesu ayilungisayo yilaa nto uba umntu awuthi awuzenikwe uba makatshayele. Ubone ngomntu sesezikamereni umntu kuthiwa makatshayele eFrance. Ubone umntu eqoqa ikamera ebengathanga kodwa makazingele. Umntu uthe kuye makavale icala. Ubone umntu endaweni yokuvala icala asuke umntu umbone phandle esegadisha igadi nomntu wakhe. Bazalwane indlu yona apha eFranki nomntu wakhe. uYesu ulungisa loo nto. Uthi bazalwane into endiyithethileyo ndiyayithetha. Umntu enegunya apha ndim ezulwini nasemhlabeni. Hambani. Wagqiba uYesu wabanika umsebenzi wabo. Bavile komama xa ndiyeva besithi uYesu bathatha abafundi babuyela nabo kulaa ndawo uMateyu wathetha ngayo. Kaloku uAndreya nabanye baxhole apha eGalili. Ngoku uYesu uthi bayiphindele ngendlela iyoqaliswa eGalili. Bazalwane uzele endlela beyiyo makubuye kujikwa uphinde kuyoqala. Nawe xa siphuma kule Pasika uba mhlawumbi uzibonile ingathi unyathela phezulu kakhulu usekwithuba loba ngathi uthi xa ujikayo ubuyele eGalili uyokuqala uhambo olutsha eGalili ngoba kukho abantu abanqayo ukubheka eGalili kodwa qala eGalili. uYesu wenza loo nto. Wathi bazalwane andizudibana nezithubeli kodwa ndizanibuyisela emva
apho nangisithatha khona wabuyisela emva bafika eGalili Yesu waphinda wathi kuni bendithe kuni bazalwane hambani nina niye ebantwini niyobabhaptiza egameni lenkosi nibaxelele izinto abantu amabazenze hambani bazalwane. Wathi Yesu bazalwane xa siphuma kule Pasika sigoduka sibheke emakhaya kufuneka sazi le nto ukuze bazalwane samkelwe ukholo olutsha funeka sijike awukhathanga ngoba awuthandi kodwa funeka ujike into ezamnceda ujika. uJob uthe bendikade ndikufa ukufa kodwa ngoku ndikubonile nokujika. Asinceda ke le nto yokujika. Into yokujika elikholweni ayikhathanga noma umdala kangakanani xa uzibhaqile noba uhamba ecaleni kwendlela guqula uthi uguquka uzobona uYesu noba mhlawumbi udala ulapha kodwa into yokujika yeyam nawe naye wonke umntu ufanele ukujika. uthi xa ujikayo uzokwazi ukubona uYesu kwaye ungajiki kangani uphinde ujike. Kwabantu abathi kudala ndibecawa abantu kudala ndibecawa andisadingi nokushunyayezwa ndashunyayezwa apha ngobani ewethu into ezawunceda wena ngoku ePasikeni i-U10 zakunceda yiyo ngoku ezakunceda i-U10 ngoku yinto ezakunceda uba ujike ngoku ujike ngoku alikho enye ithuba zophinda ujike ngalo. Xa evuke emngcwabeni uYesu makathi xa ephakama emngcwabeni uYesu avuke uYesu nawumtsha nawujikile umtsha. Bandiyeka ukuthi uYesu uthe kuMariya ekubeni etshilo kuye waphuma ngoku uthi uzuxelele noPetros naye umaziswe ukuba uvukile. Yabona ke xa siyekayo bazalwane sawuyeka uYesu usibonisa amandla aluvukwa uthi uvuko lunamandla. Xa uvukile ujikile ubuye unamandla amatsha. Xa uvukile wajika uba namandla amatsha. Uthi uYesu ambokuxelela uPetros uba uPetros noba bebemkhanyele ndivukile uba kakade kunjalo funeka phambi ngoba bazalwane ujike uqala udibane nezinto uthubeleze kuzo. Xa uthubeleza kuzo ujike. Wathi kuye Mariya ngoxelela uba ndivukile. Mamela le nto bendizoyeka. uMariya yaseMagadala yaxaka le nto yovuka uba uYesu xa evukayo akabonwa ngabantu ebekusithiwa abangcwele. Xa evuka engcweleni akakhawulelwa zingcwele. Abantu abathi zingcwele abamkhawuleli uYesu xa evuka emngcwabeni. Abantu abathi thina sesisindisiwe abamkhawuleli uYesu xa evuka emngcwabeni. Lo mntu ukhawulela uYesu evuka emngcwabeni. Nakhumbula bashumayeli kulowa wezoqulunqwa ngamandla bazalwane nakhumbula nguye lo moya kulowa wezoqulunqwa ngamandla abantu bemgwebile esithi lo mntu ufanele uqulunqwa ngamatye ade afe. Esithi abantu lo mntu unesono lo mntu akafanelanga uphile ngoba lelizwe linamagwebi. Eli lizwe lethu nevangeli lethu linamagwebi abantu abakwazi ukugweba. Kuye lo mntu uYesu xa evukayo emkhawulela kubathela amadoda xa embona mzisa kuYesu athi Yesu nangu lo mfazi simbhaqe thina erhexeza. Wabuza uYesu baba bamangalele balo mfazi kanti baveze baphi. Amadoda asuka athatha imbongotho azilahla ngemva. uYesu anqaba balanga abamangaleli balo mfazi ababikho bashaka yedwa lo mfazi. Wema uYesu wabhekisa kulo mfazi wathi hamba ungaphindi wona ngoba wathi uYesu ngowakho
kwabantu kakade abazaziyo yoba bonile phambi koThixo. Nantoto bheke emngcwabeni kuya loo Mariya, kuya loo mntu njengakancikane uMariya waseMagdala. Ngaphandle kwale nto yoba iza kuqulutywa ebhaqwe ngala madoda, uMariya waseMagdala, mandilithethe igama kuba lifanele ndilithethe, wayengumthengisi womzimba, a prostitute ethengisa umzimba. Umbango bathiywe ligama lithi Mariya, wathiywa kuba wayehlala eGadala ethengisa umzimba. uYesu uyamazi lo muntu, umazi izolo lalo muntu, umazi nephambili lalo muntu. uYesu akaqala ukuyenza le yokukhetha izinto ezingafanelanga ukukhetha. Akaqala uYesu uyenza le nto yokuxobula izinto ezingafanelanga kuxotyulwa. Akaqala uyenza le nto Yesu. Sawukhumbula uba xa uMisrayeli evele eKhanani akhalwe lapho kuRahabi awathathe awazimelisa noRahabi naye emthengisa umzimba. Yesu akaqala uyenza le nto Yesu. uYesu xa uvuka uYesu esithi noba benisithi unezono ezingakanani na, kodwa ngoku siqola yethu umthatha uMariya uYesu. Abekhona abantu ayinobakhetha uYesu, babekhona abantu uYesu ayinobakhetha, babekhona abantu abonuthule emnqamlezweni bahamba naye isityebi, kodwa uYesu akazikhethi isityebi. Babekhona uNikodimo, amadoda ayekho emnqamlezweni ehla nomzimba kaYesu, kodwa uYesu akabakhetha abo bantu. Ngoku benze lo msebenzi wakhetha uMariya waseMagdala. Xa siphuma kule Pasika, noba yintoni, loo nto uyiyo uyinto kuThixo, loo nto uyiyo uyinto kuThixo. Xa siphumana kule Pasika, le nto uyiyo uThixo uyayithanda, le nto uyiyo nemeko uyiyo uThixo uyayibuka. Le nto thina singayibukiyo kuwe uyayibuka uThixo, le nto thina siyinyevukelayo kuwe uyayibuka uThixo. Kwaye uThixo iyamncumisa le meko yakho, njengoba kuthi le meko yakho sihlekisa ngayo uThixo, le meko yakho akahlekisi ngayo uThixo. Asuka umphakamisa uMariya. Nangoku uJohane sithi wabona uMariya waseMagdala, umfazi wokuqala ukubona uYesu, uMariya waseMagdala. Yabonakala ke bazalwane uba abo bathe abaphakanyiswa bathotywa ngoku baza kuphakanyiswa, kuba lo mfazi uqale wathotywa nangabantu, wathotywa lo mfazi nakuhlala. Kodwa xa kuvuka uYesu uphakanyiswa lo mfazi, bayekho abantu ebecinga uba bazaphakanyiswa. uYesu xa vukayo uphakamisa uMariya waseMagdala. Mhlawumbi nawe ukwimeko engafanele uMariya, kodwa ukwimeko nawe, kodwa ndifuna ukuthi kuwe ngovuko laphakamisa uYesu. Imeko yakho ayinafana noMariya. uMariya lolo hlobo dala wayengarecognizwa ngabantu. Kukho abantu abaphila loo nto, abathi xa bephakathi kwabantu babe ngathi abantu ababoni into kubo. Akhona abantu abaphila kobomi abathi xa bephambi kwabantu bangcungutheke, bathi abantu xa bephambi kwabo babe ngathi ababoni into. Abantu ngathi bebona umntu batsibisa ihlanza kulo mntu obulisa lwabo. Eli lizwe linjalo, linabantu abanjalo. Umntu engamnantoni phambi kwakho, uhaga luphambi kwakho, asuke umntu atsime angakuhagi wena, uhaga lwawo banjalo abantu, ngoba abantu bona bayakhetha. uYesu usibonisa loo nto apha. Amadoda andimkhethi wabuso bahamba, uthi uYesu uthi andimkhethi wabuso bahamba. Uzuqonda uba bakhetha abantu, bazubona noba sewufike elayinini, ufolile elayinini, ufole elayinini kudala ufolile. Okuba ufole kusasa elayinini, umile elayinini, noba ume ebhankini, noba ume phambi okufolwa khona, ufola umile. Okuba ufole kusasa
uthi ngenxa yenkangelo yakho, ngenxa yokujonga kwakho, ubona kuphuma intombi phaa, ihambe yothatha laa mntu, hambe ikhetha laa mntu, itsiba izothatha laa mntu, izombeka apha kudabu lapha. Ngelo xesha lo mntu uyafika, kodwa lo mntu uyaziwa lilizwe, lo mntu uyazignozwa lilizwe. Isuka abantu ihambe laa ntombi yothatha laa mntu. Ndifuna ukuthi kuwe, uba kweli lizwe lenza loo nto kuwe, uYesu akenzi loo nto. Uba kwenza loo nto kuwe, uYesu akenzi loo nto. uYesu usuke kuloo madlakadlaka kanye aqale kuYesu athi ngenani evuselelweni kuba uYesu njalo kakade. Owethu uYesu bazalwane uyaqakatha uThixo, udlula kubantu ocinga ngoba balufanele ufefeni kaThixo, athi kuThixo owuwe kumntu ongemva. Unjalo uThixo. Yiloo nto uDavide xa exakwe nguye athi wendibhida athi wendixaka ngoba iyandixaka impilo yakho, ngoba noma ndingabalekela noba ndingatshona, noba ndingangena phantsi kwamanzi ukhona wena. Nantsi into endixakayo kuwe, ndiphithwa yiloo nto kuwe. Noba kuwe ndingasithela phi, kodwa wena ukuloo ndawo. Nantsi into endixakayo kuwe, kuba unguThixo njalo, unguThixo obona kude apho abantu bangaboni khona. Bathi uDavide, bathi unguThixo njalo, uThixo lana okwazi ukusiva isikhalo somntu singaviwa ngabantu. Bazalwane, zikhona izikhathi abantu kudala bekhala, kwaye abantu bekhalela ebantwini, kodwa abantu abaziva izikhalo zabantu. Endaweni yaloo nto abantu suke bangena esitratweni bathi nimvilele indlela ebelila ngayo, nimvilele indlela ebelila ngayo. uYesu apha sivala uvele njengoMariya zosula inyembezi, asivoba uYesu ungena esitratweni wathi uMariya nalilizolo, kodwa uYesu usuke wawe inyembezi kaMariya. Nathi nasigoduka ukhona umntu wakuhoya inyembezi zethu. Asiphuma kwepasika ndike ndibona abantu ke xa belila, ndibabukele abantu, ufike bethuthuzelana abantu, ade abantu babenganesifubeni, andazi noba amathuba wabantu okubeka esifubeni anyanisekile mangaphi. Andazi uba mangaphi namathuba oba kumthuthuzelwa wakho unyanisekile. Andazi noba umthembe kangakanani. Andazi lento ungenzi laa nto enziwa kuJosefu. uJosefu abulikiswa ngabantwana bakho. Usuke uJosefu wema wabashiya abantwana babo uJosefu, wabheka engozini, wafika engozini wathandaza uJosefu. Andazi noba kuthebile, ndibabona abantu belikela abantwini, uthi umbona umntu emanga lo mntu. Kodwa ikhona into endixelelayo uba phakathi kwabantu abaninzi abahagwayo besosula inyembezi, kodwa bakhona abantu ekuthiwa kubo akube ngathi kuyaqiniseka. Eqiniseka phakathi kwabantu abaninzi bakhona bona abantu abathi ingathi ngengathi uyaqinisa mntanakho yakhe. Ndifuna ukuthi kuwe asisohlukana ngepasika, unganwabeli kakhulu into yokuhamba ngabantu xa ulile, unganwabeli kakhulu. Yile yenzekana uYesu eGetsemane. uYesu eGetsemane wenzekaliswe yiloo nto Yesu eGetsemane. Weza umntu watobuza umntu ehamba nesilayo, weza umntu akufika umntu wafika wema phambi koYesu akathethaliza umntu, wasuka umntu wamhamba wade kumhamba uYesu kwangoko amthabatha amaJuda. Asiphuma kule pasika azinagaranti kakhulu ii-hugs ongamdibana nazo, kuba zonke zizingcwele, zonke ii-hugs omane mdibana nazo, zonke ii-hugs omane uzonwabele, ii-hugs omane uzonwabele. Kwaye uthi xa uzonwabele kubekho abantu abahlekayo othi bona bahamba, kanti wena uhamba okoko xa usengxakini. Kodwa ndifuna ukuxela le nto, ezi hugs zakho zizo eziza kukhapha kancikane, zikukhube kancikane, uthi ubheke emngxunyweni zikukhube ii-hugs.
ungazonwabeli kakhulu ihanzi zeli ngoba siza kupusha kancikane kancikane. Ikhala lam kuwe loba azibuzavukana xa ungene emlonyeni ngoba uyesu yena uvukile. Nalikhala nawe nalikhala ngoba ihanzi zam Yesu zimvalele mzimba wavuka engcwabeni kwazohanzi. Andazi ke asiphume kule pasiki ifuna kancikane xa usondela kumntu ozaphaka uqiniseke kakuhle ngoba xa abantu bephaka vangela umthandana ziyenike iingondo zoba ucinge kakubi ngabo kodwa ngale xesha ungacingi kakubi ngabo ungexesha abantu bebenzakalisa. Uyena mathosi uyena nangoku abantu abaninzi ababona abantu babayabathanda ngoba haka bathi bebonaka ubonakalisa uyandithanda. Abantu ayingonke amaxesha abo bakuhagayo bayakuthanda. Emadoda kudala sahamba ngabantu namhlanje esimile inyembezi ngenxa yehaki zabo. Kudala nawe kudala wahamba engongoba awuzazi noba wenzakaliswa yiphi ihaki kodwa ikhona wenzakalisayo. Profeta uyeka bazalwane uyeka kodwa ngifuna ukuthi xa sisahluka uYesu usenzele lo mmangaliso. uYesu emadoda inyaniso lethu babeyithetha otatomkhulu bathi xa bemthandaza bathi nguThixo madlakadlaka. Inyaniso lethu siyibona kwesizathu ngoba inyaniso lethu uba inyanisweni lo mntu nguThixo wezinto ezixwabileyo nguye lo nguThixo wezo zinto. Lo mntu xa efika lo mntu utsiba abantu abaziwayo abafanele kukhethwa. Suke lo mntu aqakathe uthatha amadlakadlaka angafanelanga nofefe lukaThixo kuthi. Enza loo nto Yesu avuka nomali yasemakathatha akayivula noyivula ifayili yakhe eyazi ifayili kamaliyo kodwa akayivula uYesu. Osuku uYesu umthembisa imali uba baxelele uba udibane ekhaya. Bazalwane basambeni sodibane ekhaya. Masithandaze mama. Sithoba.